Чӑваш Ен социаллӑ политикӑра курӑмлӑ ҫитӗнӳсем тунӑ. Кӑна Раҫҫей Правительстви те палӑртнӑ, терӗ Раҫҫей Правительствин ертӳҫин ҫумӗ Ольга Голодец. Анчах лару-тӑрӑва хӑй куҫӗпе курса хак пама кӑмӑл турӗ вӑл. Ҫак тӗллевпе Шупашкарти 201-мӗш ача садне тата 5-мӗш гимназие ҫитсе курчӗ. Ырӑ кун, хисеплӗ хӑнасем! Сывлӑх сунатпӑр! Эпир питӗ хавас сире пирӗн ача садӗнче кӗтсе илме. Эппин, кӑтартӑр хӑвӑр ача садне, терӗ Ольга Голодец Максимпа Аделинӑна. Ручка-кӑранташ тытма вӗренеймен-ха, алӑра вара планшет. Анчах компьютер пӗчӗкскерсене вӗренме пулӑшать. Ракета ӳкернӗ май вӗсем космоса Юрий Гагарин пӗрремӗш вӗҫсе хӑпарнине, виҫҫӗмӗш космонавт Андриян Николаев вара пирӗн ентеш пулнине каласа параҫҫӗ. Ҫурта юсаса ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн кунта халӗ бассейн та пур. Унта ача садне ҫӳрекенсем ҫеҫ мар, кӑкӑр ачисем те ҫӳреҫҫӗ. Унсӑр пуҫне сусӑрсене те вӗренме майсем туса панӑ. Ҫапла вара ача сачӗ шкул ҫулне ҫитмен мӗнпур пепкене аталанма пулӑшать. Ольга Голодец ача сачӗсем тумалли федераци программи вӗҫленни ҫакӑн пек илемлӗ те хӑтлӑ керменсем тума пӑрахнине пӗлтермест терӗ. Вырӑн ҫитмест пулсан, паллах, ача сачӗсем татах уҫмалла. Калӑпӑшлӑ программа вара шкулсем ҫӗклессипе ӗҫлӗ. Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков кӑҫал ҫӗнӗ микрорайонсенчен пӗринче, Гладков урамӗнче, шкул тума пуҫлассине каларӗ. Тин ҫеҫ Раҫҫей Правительстви программӑна улшӑнусем кӗртнӗ. Регионсене укҫа-тенкӗ пӗлӳ ҫуртне туса пӗтернӗ хыҫҫӑн мар, аванс шучӗпех куҫассине каларӗ вице-премьер. Алексей Ладыков ку пысӑк пулӑшу терӗ. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртме самай ҫӑмӑлрах пулӗ. Пиллӗкмӗш гимназире Ольга Голодеца вӗрентӳ йӗркине улшӑнусем кӗртнине пӗлтерчӗҫ. Уроксенче кӗнекере ҫырнине вуланипе кӑна ҫырлахмаҫҫӗ. Калӑпӑр, чӑваш халӑх историне тӗрӗ урлӑ вӗренеҫҫӗ. Ачасем йӗппе ҫип тытнӑ май чӑваш тӗрри ик енлӗ пулнине, чӑваш хӗрарӑмӗн уяв тумӗ темиҫе килограмм таран тайнине, хушпу тухьяран мӗнпе уйрӑлса тӑнине пӗлеҫҫӗ. Ачасен уроксен хушшинче ятарлӑ пушӑ вӑхӑт пур. Ун чухне вӗсем хушма уроксене кайма та, пултарулӑх лабораторийӗнче ӑсталӑхне ӳстерме те, столовӑйӗнче апатланма та пултараҫҫӗ. Сӑмах май, ачасем шкулта кунӗпех пулсан мӗнле апатланнипе те кӑсӑкланчӗ Раҫҫей Правительствин председателӗн ҫумӗ. Апатлану йӗркине те ачасем хӑйсемех ҫирӗплетнӗ. Вӗсен сӗнӗвӗпе пылак булкӑсемпе кукӑльсене йогуртсемпе тата улма-ҫырлапа улӑштарнӑ. Ача хӑҫан тата мӗн ҫинине ашшӗ-амӑшӗ СМС-хыпар урлӑ пӗлет. Ҫапла майпа апат валли уйӑрнӑ укҫана ачасем урӑх тӗллевпе тӑкаклаймаҫҫӗ. Ольга Голодец Раҫҫей Правительстви чи малтанах ӗҫлеме тата малалла аталанма тӑрӑшакан регионсене пулӑшнине палӑртрӗ. Хаклав вара пур енлӗ. Калӑпӑр, Чӑваш Республикинче вилекенсен йышӗ чакни, кӑкӑр ачисене тимлӗх уйӑрнипе пирӗн регион тӗнчери чи лайӑх кӑтартусемпе танлашни пӗтӗмӗшле медицина ҫӳллӗ шайра пулнине кӑтартать, терӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов.